Varlega. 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 Öldungur. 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 Gler. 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 Regla. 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 Grím. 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 Ætla. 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 Hjónaband. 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 Skilurði. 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 Hátíð. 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 Varlega. Varlega. Öldungur. Öldungur. Gler. Gler. Regla. Regla. Grím. Grím. Ætla. Ætla. Hjónaband. Hjónaband. Skilurði. Skilurði. Hátíð. Hátíð. Mengun. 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 Setja. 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 Reikistjarna. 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 Umhverfi. Umhverfi. Umhverfi.
Umhverfi. Sauðfé. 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 Gróft. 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 Öruglega. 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 Flak. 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 Handrit. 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 Hringja. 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 Mengun. Mengun. Setja. Setja. Reikistjarna. Reikistjarna. Umhverfi. Umhverfi. Sauðfé. Sauðfé. Gróft. Gróft. Öruglega. Öruglega. Flak. Flak. Handrit. Handrit. Hringja. Hringja. Hljómtæki. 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 Álfur. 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 Súrefni. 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 Leiðtogi. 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 Vel. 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 Ríkisborgari. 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 Sársauki. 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 Saga. Saga.
Saga. Saga. Íbúa. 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 Sorp. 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 Hljómtæki. Hljómtæki. Álfur. Álfur. Súrefni. Súrefni. Leiðtogi. Leiðtogi. Vel. Vel. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Sársauki. Sársauki. Saga. Saga. Íbúa. Íbúa. Sorp. Sorp. Láta. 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 Hefðbundin. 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 Erfiðleikar. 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 Fluga. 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 Blöðr. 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 Alþingi. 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 Deila. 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 Veðurfar. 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 Lítra. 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 Engin. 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 Láta. Láta. Hefðbundin. Hefðbundin. Erfiðleikar.
Erfiðleikar. Fluga. Fluga. Blöðru. Blöðru. Alþingi. Alþingi. Deila. Deila. Veðurfar. Veðurfar. Lítra. Lítra. Engin. Engin. Ósammála. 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 Andvarpa. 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 Mannfjöldi. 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 Hella. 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 Dós. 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 Nema. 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 Hæpni. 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 Skoðun. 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 Standa. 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 Óþolin. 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 Ósammála. Ósammála. Andvarpa. Andvarpa. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Hella. Hella. Dós. Dós. Nema. Nema. Hæpni. Hæpni. Skoðun. Skoðun. Standa. Standa. Óþolin. Óþolin.
Náttúrulegt. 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 Hugmyndafræði. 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 Forvitin. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Dýr. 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 Bros. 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 Snara. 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 Læknir. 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 Máttur. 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 Frá. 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 Náttúrulegt. Náttúrulegt. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Forvitin. Forvitin. Rugla saman. Rugla saman. Dýr. Dýr. Bros. Bros. Snara. Snara. Læknir. Læknir. Máttur. Máttur. Frá. Frá. Djúft. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Fæðing. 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 Prófessor. Prófessor. Prófessor.
Professor. Háskóli. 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 Máltíð. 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 Eiturlyf. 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 Þyrla. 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 Upp. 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 Trúverðug. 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 Djúft. Djúft. Í alvöru. Í alvöru. Fæðing. Fæðing. Professor. Professor. Háskóli. Háskóli. Máltíð. Máltíð. Eiturlyf. Eiturlyf. Þyrla. Þyrla. Upp. Upp. Trúverðug. Trúverðug. Heiðarleiki. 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 Skelvilegt. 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 Villtur. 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 Skilaboð. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Leiðangur. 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 Vellinum. Vellinum.
Vellinum. Vellinum. Áfram. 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 Klukka. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki. Skelvilegt. Skelvilegt. Villtur. Villtur. Skilaboð. Skilaboð. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Leiðangur. Leiðangur. Vellinum. Vellinum. Áfram. Áfram. Klukka. Klukka. Kurteis. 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 Hljóðnemi. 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 Austur. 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 Jarða. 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 Nutta. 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 Nu. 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 Orka. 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 Teikna. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Nákvæmlega. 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 Kurteis. Kurteis. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Austur.
Austur. Jarða. Jarða. Nutta. Nutta. Nú. Nú. Orka. Orka. Teikna. Teikna. Aftur á bak. Aftur á bak. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Tegund. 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 Innbyður. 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 Fyndið. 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 Tilraun. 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 Tilni. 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 Skáldsaga. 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 Pilla. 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 Rust. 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 Körfubolti. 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 Von. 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 Tegund. Tegund. Innbyður. Innbyður. Fyndið. Fyndið. Tilraun. Tilraun. Tíðni. Tíðni. Skáldsaga. Skáldsaga. Pilla. Pilla. Rust. Rust. Körfubolti. Körfubolti. Von. Von.
Hringur. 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 Líffæri. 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 Emerald. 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 Klefi. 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 Samþykja. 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 Hlusta. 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 Hækka. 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 Þú. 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 Aðstoð. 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 Málmur. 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 Hringur. Hringur. Líffæri. Líffæri. Emerald. Emerald. Klefi. Klefi. Samþykja. Samþykja. Hlusta. Hlusta. Hækka. Hækka. Þú. Þú. Aðstoð. Aðstoð. Málmur. Málmur. Sjá. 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 Rétt. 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 Sigla. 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 Hætt. Hætt. Hætt.
Hætt. Hvað? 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 Gallaður. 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 Verkefni. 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 Bilun. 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 Vaskur. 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 Heimsækja. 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 Sjá. Sjá. Rétt. Rétt. Sigla. Sigla. Hætt. Hætt. Hvað? Hvað? Gallaður. Gallaður. Verkefni. Verkefni. Bilun. Bilun. Vaskur. Vaskur. Heimsækja. Heimsækja. Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Húð. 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 Umrita. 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 Svar. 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 Leon. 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 Fyrirvara. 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 Dauður. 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 Blóð. Blóð.
Blóð. Blóð. Leikskóli. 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 Stangir. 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 Benda á. Benda á. Húð. Húð. Umrita. Umrita. Svar. Svar. Ljón. Ljón. Fyrirvara. Fyrirvara. Dauður. Dauður. Blóð. Blóð. Leikskóli. Leikskóli. Stangir. Stangir. Fylla. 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 Gera. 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 Vanrækslu. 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 Fjórðungur. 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 Stolt. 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 Fangelsi. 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 Hirðir. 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 Opinber. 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 Athygli. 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 Dauða. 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 Fylla. Fylla. Gera. Gera. Vanrækslu.
Vanrækslu. Fjórðungur. Fjórðungur. Stolt. Stolt. Fangelsi. Fangelsi. Hirðir. Hirðir. Opinber. Opinber. Athygli. Athygli. Dauða. Dauða. Kvittun. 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 Viðskiptavinur. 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 Varið. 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 Klón. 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 Öðruvísi. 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 Baka. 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 Minstur. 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 Vinnustofa. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Borð. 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 Kvittun. Kvittun. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Varið. Varið. Klón. Klón. Öðruvísi. Öðruvísi. Baka. Baka. Minstur. Minstur. Vinnustofa. Vinnustofa. Vísa til. Vísa til. Borð. Borð.
Allt. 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 Bónus. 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 Geimskip. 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 Rulla. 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 Yfirborð. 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 Saman. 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 Alþjóðlegt. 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 Lítið. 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 Eiginmaður. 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 Stormur. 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 Allt. Allt. Bónus. Bónus. Geimskip. Geimskip. Rúlla. Rúlla. Yfirborð. Yfirborð. Saman. Saman. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Lítið. Lítið. Eiginmaður. Eiginmaður. Stormur. Stormur. Félagsleg. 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 Upphrópunar. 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 Apa. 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 Kvarta. Kvarta. Kvarta.
Kvarta. Skartgripir. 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 Undirrita. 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 Fólk. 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 Ferðamaður. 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 Útskrifast. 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 Gras. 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 Félagsleg. Félagsleg. Upphrópunar. Upphrópunar. Apa. Apa. Kvarta. Kvarta. Skartgripir. Skartgripir. Undirrita. Undirrita. Fólk. Fólk. Ferðamaður. Ferðamaður. Útskrifast. Útskrifast. Gras. Gras. Skjár. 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 Alvöru. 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 Pakki. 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 Skýjakljúfur. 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 Villa. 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 Aðskilja. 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 Verkfræði. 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 Hjálm. Hjálm.
Hjálm. Hjálm. Myndavél. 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 Hrísgrjón. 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 Skjár. Skjár. Alvöru. Alvöru. Pakki. Pakki. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Villa. Villa. Aðskilja. Aðskilja. Verkfræði. Verkfræði. Hjálm. Hjálm. Myndavél. Myndavél. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Smetla. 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 Bundin. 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 Uppáhalds. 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 Takmörk. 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 Lengur. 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 Þétt. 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 Drög. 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 Fallíf. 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 Setning. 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 Dúf. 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 Smetla. Smetla. Bundin. Bundin. Uppáhalds.
Uppáhalds. Takmörk. Takmörk. Lengur. Lengur. Þétt. Þétt. Drög. Drög. Fallíf. Fallíf. Setning. Setning. Dúf. Dúf. Sendingu. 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 Röð. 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 Neta. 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 Tóbak. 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 Minnau. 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 Konkulo. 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 Samina. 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 Fylgja. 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 Meðlimur. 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 Neðanjörðarlest. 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 Sendingu. Sendingu. Röð. Röð. Neta. Neta. Tóbak. Tóbak. Minna á. Minna á. Konguló. Konguló. Samina. Samina. Fylgja. Fylgja. Meðlimur. Meðlimur. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest.
Vatn. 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 Passavandi. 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 Fótur. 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 Staða. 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 Sjómaður. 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 Sönnun. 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 Veitingastaður. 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 Ímyndunarafl. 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 Roller. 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 Dýragarðinum. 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 Vatn. Vatn. Passavandi. Passavandi. Fótur. Fótur. Staða. Staða. Sjómaður. Sjómaður. Sönnun. Sönnun. Veitingastaður. Veitingastaður. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Róller. Róller. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Viðauka. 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 Armur. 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 Stimpill. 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 Skólastjóri. Skólastjóri. Skólastjóri.
Skólastjóri. Herferð. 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 Gildi. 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 Hugsa. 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 Einkennandi. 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 Gjöf. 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 Viðauka. Viðauka. Armur. Armur. Stimpirl. Stimpirl. Skólastjóri. Skólastjóri. Herferð. Herferð. Höll. Höll. Gildi. Gildi. Hugsa. Hugsa. Einkennandi. Einkennandi. Gjöf. Gjöf. Menga. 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 Skarpur. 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 Ósk. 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 Blöytur. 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 Vísindaleg. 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 Eftirfylgni. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Kanna. Kanna.
Kanna. Kanna. Stofnunarinnar. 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 Hveiti. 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 Menga. Menga. Skarpur. Skarpur. Ósk. Ósk. Blautur. Blautur. Vísindaleg. Vísindaleg. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Kanna. Kanna. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Hveiti. Hveiti. Vettvangur. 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 Skóla. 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 Kafli. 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 Ómskoðun. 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 Hrista. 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 Sjúkdómur. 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 Viðskipti. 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 Svara. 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 Meða. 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 Tilgangur. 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 Vettvangur. Vettvangur. Skóla. Skóla. Kafli.
Kabli. Ómskoðun. Ómskoðun. Hrista. Hrista. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Viðskipti. Viðskipti. Svara. Svara. Meiða. Meiða. Tilgangur. Tilgangur. Þjórfé. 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 Svo. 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 Heimurinn. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Hanski. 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 Vilt. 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 Fyrirfram. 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 Til. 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 Ski. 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 Bank. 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 Þjórfé. Þjórfé. Svo. Svo. Heimurinn. Heimurinn. Safna saman. Safna saman. Hanski. Hanski. Vilt. Vilt. Fyrirfram. Fyrirfram. Til. Til. Ský. Ský. Bank. Bank.
Þumalfingur. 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 Andaðu. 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 Árangur. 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 Misnotkun. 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 Frammistaða. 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 Úlfur. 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 Skór. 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 Samband. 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 Pund. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Þumalfingur. Þumalfingur. Andaðu. Andaðu. Árangur. Árangur. Misnotkun. Misnotkun. Frammistaða. Frammistaða. Úlfur. Úlfur. Skór. Skór. Samband. Samband. Pund. Pund. Einbeita sér. Einbeita sér. Myrkur. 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 Meðvitað. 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 Og. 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 Afrita. Afrita. Afrita.
Afrita. Hár. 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 Útsending. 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 Hætta. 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 Járn. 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 Bjarga. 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 Möir. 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 Myrkur. Myrkur. Meðvitað. Meðvitað. Og. Og. Afrita. Afrita. Hár. Hár. Útsending. Útsending. Hætta. Hætta. Járn. Járn. Bjarga. Bjarga. Möir. Möir. Neikvætt. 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 Útlínur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Deyð. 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 Heimsálfu. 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 Ken. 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 Ömurlegt. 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 Guðrækni. Guðrækni.
Guðrætni. Guðrætni. Gestgjafi. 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 Kynlíf. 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 Neikvætt. Neikvætt. Útlínur. Útlínur. Annað hvort. Annað hvort. Deyð. Deyð. Heimsálfu. Heimsálfu. Genn. Genn. Ömurlegt. Ömurlegt. Guðrætni. Guðrætni. Gestgjafi. Gestgjafi. Kynlíf. Kynlíf. Áhugamál. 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 Sulta. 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 Þjást. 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 Krabbi. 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 Þjóta. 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 Byssu. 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 Nöyt. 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 Vináttu. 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 Þorp. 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 Vinna. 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 Áhugamál. Áhugamál. Sulta. Sulta. Þjást.
þjást. Krabbi. Krabbi. Þjóta. Þjóta. Byssu. Byssu. Naut. Naut. Vináttu. Vináttu. Þorp. Þorp. Vinna. Vinna. Vegfarandi. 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 Virðast. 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 Renna. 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 Passa. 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 Það. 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 Nauðsynlegt. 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 Ræða. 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 Hellir. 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 Bifröð. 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 Dögun. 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 Vegfarandi. Vegfarandi. Virðast. Virðast. Renna. Renna. Passa. Passa. Það. Það. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Ræða. Ræða. Hellir. Hellir. Bifröð. Bifröð. Dögun. Dögun.
Framtíð. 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 Meiðsli. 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 Prinsgesa. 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 Sturtu. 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 Hlutverki. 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 Klukkustund. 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 Ævintýri. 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 Verja. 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 Skáp. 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 Skynsamlegt. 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 Framtíð. Framtíð. Meiðsli. Meiðsli. Prinsgesa. Prinsgesa. Sturtu. Sturtu. Hlutverki. Hlutverki. Klukkustund. Klukkustund. Ævintýri. Ævintýri. Verja. Verja. Skáp. Skáp. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Unsa. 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 Vélmenni. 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 Á. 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 Licht. Licht. Licht.
Lykt. Saltur. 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 Framleiðandi. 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 Sammála. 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 Ríða. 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 Hraður. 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 Þekki. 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 Unsa. Unsa. Vélmenni. Vélmenni. Á. Á. Lykt. Lykt. Saltur. Saltur. Framleiðandi. Framleiðandi. Sammála. Sammála. Ríða. Ríða. Hraður. Hraður. Þekki. Þekki. Vitlaus. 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 Kafbátur. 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 Tengingi. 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 Sprengja. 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 Dýrmætur. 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 Tæki. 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 Hljóður. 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 Ástand. Ástand.
Ástand. Ástand. Syngja. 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 Bók. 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 Vitlaus. Vitlaus. Kafbátur. Kafbátur. Tengingi. Tengingi. Sprengja. Sprengja. Dýrmætur. Dýrmætur. Tæki. Tæki. Hljóður. Hljóður. Ástand. Ástand. Syngja. Syngja. Bók. Bók. Steik. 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 Ól. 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 Hjól. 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 Aðskilnaður. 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 Loka. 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 Efni. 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 Öskra. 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 Búnaður. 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 Krakki. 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 Skafa. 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 Steik. Steik. Ól. Ól. Hjól.
Kjól. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Loka. Loka. Efni. Efni. Öskra. Öskra. Búnaður. Búnaður. Krakki. Krakki. Skafa. Skafa. Fljóta. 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 Skína. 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 Skipta. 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 Stökk. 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 Alveg. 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 Krukku. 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 Hvolpur. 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 Skipa. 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 Tákna. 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 Skell. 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 Fljóta. Fljóta. Skína. Skína. Skipta. Skipta. Stökk. Stökk. Alveg. Alveg. Krukku. Krukku. Hvolpur. Hvolpur. Skipa. Skipa. Tákna. Tákna. Skell. Skell.
af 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 Superman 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 Ráðgáta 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 Neðst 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 Hvorki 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 Við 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 Hált. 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 Keppninni. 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 Flugmaður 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 Alvarlegt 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 Af. Af. Superman. Superman. Ráðgáta. Ráðgáta. Neðst. Neðst. Hvorki Hvorki Við Við Hált Hált Keppninni Keppninni Flugmaður Flugmaður Alvarlegt Alvarlegt Hetja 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 Vöxtur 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 Hæll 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 Breyting Breyting Breyting
Breyting. Kunn. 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 Fyrirkomulag. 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 Sap. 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 Endurvinna. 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 Lúa. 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 Eia. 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 Etia. Etia. Vöxtur. Vöxtur. Hæll. Hæll. Breyting. Breyting. Kunn. Kunn. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Sap. Sap. Endurvinna. Endurvinna. Lúa. Lúa. Eia. Eia. Vävja. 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 Kilve. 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 Stuðningur. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Greiði. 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 Rólegur. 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 Adelante. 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 Gelta. Gelta.
Gelta. Gelta. Arkitekt. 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 Samvinnu. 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 Vefja. Vefja. Kylfu. Kylfu. Stuðningur. Stuðningur. Við hliðin á. Við hliðin á. Greiði. Greiði. Rólegur. Rólegur. Aðlandi. Aðlandi. Gelta. Gelta. Arkitekt. Arkitekt. Samvinnu. Samvinnu. Kipper. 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 Sitja. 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 Verð. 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 Sýnisort. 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 Erðafræðilega. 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 Blása. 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 Blada. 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 Tau. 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 Einstakt. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Kipper. Kipper. Sitja. Sitja. Verð.
Verð. Sýnisort. Sýnisort. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Blása. Blása. Blaða. Blaða. Tá. Tá. Einstakt. Einstakt. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Þörf. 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 Miskilja. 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 Veikur. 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 Kenna. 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 Efst. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Temja. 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 Undrandi. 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 Hvort. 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 Verkfræðingur. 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 Þörf. Þörf. Miskilja. Miskilja. Veikur. Veikur. Kenna. Kenna. Efst. Efst. Koma á fót. Koma á fót. Temja. Temja. Undrandi. Undrandi. Hvort. Hvort. Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Froskur. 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 Lífið. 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 Samstarfsaðili. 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 Kostningar. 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 Gæði. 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 Snúningur. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Líka. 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 Snúa. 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 Froskur. Froskur. Lífið. Lífið. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Kostningar. Kostningar. Gæði. Gæði. Snúningur. Snúningur. Skipta um. Skipta um. Líka. Líka. Snúa. Snúa. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sjávar. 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 Ljómandi. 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 Bjóða. Bjóða. Bjóða.
Bjóða. Undra. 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 Sveifla. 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 Skrýmsli. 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 Hönnun. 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 Ár. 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 Læsa. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sjávar. Sjávar. Ljómandi. Ljómandi. Bjóða. Bjóða. Undra. Undra. Sveifla. Sveifla. Skrýmsli. Skrýmsli. Hönnun. Hönnun. Ár. Ár. Læsa. Læsa.